Gorngv mv longx lorh, gorngv mv longx nor, norm อาทิตย์ aengx jaa gorqv-mienh buov deix haa ciouv daaih, aengx mv nzang nziemv mi'aqv. Daaih hnamv zuqc maiv haih guangc gong nor, mingh baqv ndie i hnoi. Laengz mv bun ninh guangc gong nyei. Kouv deix nyei mv baac mv zeiz gorngv za'gengh gorngv mv haih dongz, haih dongz deix ninh ganh mv nzang hnangv. Bun deix haa ciouv daaih hnopv i muonz, hnopv duqv mv kuh geu nyei. Liuz nor mingh baqv liuz ndie nor haiz nzang deix aqv. Nzang deix mv baac mv haih hnangv loz. Mv baac yie laengz wuov oix liepc norm hoc-dauh daaih gorngv taux deix mbuo bieqc taux siang-hnyangx, mbuo yietc zungv ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv mbuo gorngv taux mv dungx lueic. Mbuo bieqc taux siang-hnyangx, mbuo loz-hnoi zinh baan mienh, mbuo nyei domh mienh njaaux mbuo bieqc taux siang-hnyangx oix jienh oix zuqc haaix nor zoux. Oix jienh oix zuqc wuov muonz, domh hnyangx wuov muonz zouv zuqc mingh bungx wuom, ginv wuom, tengx mienh zorc wuom bun mienh. Boqc diex hnoi boqc la'bieiv daaih wuov biauv bing ting baaix, aengx guangc mbuo nyei la'fapv. Ih zanc mv baac yie hnamv taux, yie mv zeiz heuc mbuo wuov guangc nqoi la'fapv aqv. Jienh nyungc leiz nor yie mv hiuv duqv nor longc, mv baac yie hnamv taux, yie buatc hnyangx dorng naaiv wuov mienh fioux ndau wuov mbaeqv yorqv daaih guangc la'fapv. Guangc la'fapv zoqc deix nor mbuo hnyouv gauh sung deix. Yie ganh mv baac wuov fioux la'fapv nor haiz guangc camv nyei. Yie hnamv daaih mienh muoz yaac oix fioux mbuo la'fapv guangc sung deix. Eix leiz yaac beiv taux mbuo, mbuo nyei loh mv zic zinh nyei ga'naaiv naaic mbuo guangc zoqc deix nyei aqv. Mbuo haaix nyungc jienv, haaix nyungc oix zuqc douc, oix zuqc hoqc nyei, oix zuqc liouh nyei, mbuo liouh jienv mv baac gorngv taux wuov maiv lamh longc nyei jauv mbuo guangc zoqc deix. Cingv sie tor mingh huaav, wuov haav la'fapv-mbong guangc zoqc deix, bun mbuo hnyouv kuh yiem deix. Yie buatc Janx-Taiv mv baac ninh mbuo mv baac longc norm leiz nyei, mv baac ninh mbuo longc ganh nyungc leiz. Yie sienx gorngv ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv mbuo nyei la'fapv camv haic, mbuo nyei yorqv la'haaix nor, ninh mbuo mv maaih baengh orn hnyouv, mv maaih njien-youh. Ninh mbuo gorngv hoqc haaix nyungc yaac ndui buangv nzengc, mv maaih qangx duqv bieqc ninh mbuo. Mbuo yie hnamv se mbuo nyei orv sin se gorngv mbuo beiv mbuo nyei horngc naaiv, mbuo nyei lumh naaiv, mbuo naaiv mienh zoqc, mbuo suiv faaux maengx mbuo yaac janx gorngv heuc yiem naaiv aqv. Mbuo nyei mbuo mienh daaih zoux leiz-baaix zoqc nor, yiem mbuo horngc mv buangv nor, mbuo haiz hoqc hnyouv yaac haiz haaix jaax haeqv haeqv mbuo wuov gamh nziex nyei. Mbuo haiz mv duqv buangv hnyouv buangv eix, mv baac mbuo horngc horpc deix mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haiz hoqc nyungc gauh horpc deix nyungc. Beiv hnangv mbuo guangc loh ga'naaiv, loh la'fapv naaic, mbuo guangc zoqc deix mbuo nyei loh ga'naaiv nor, mbuo maaih siang-hnyouv, maaih siang-dorngx daaih dapv mbuo siang-ga'naaiv. Ih hnoi mbuo gorngv taux maiv dungx lueic, oix zuqc guangc, oix zuqc jienh yiem mbuo nyei siang-dorngx, siang-hnyouv. Orqc, Ging-Sou mbuox mbuo, ขอโทษเด้อ naaiv weiv, บ่ได้เว้าอังกฤษ บ่ได้เว้าลาว เว้าแต่ภาษา Mienh. เข้าใจบ้าง บ่เข้าใจ ขอโทษ อันไหนนี่อยู่ใกล้ๆ นี่ต้องแปล อันไหนสำคัญก็ต้องแปลให้เด้อ วันนี้ we want talk about the don't be lazy today. New Year, Mien New Year, don't be lazy. We want to talk about today. Mv dungx lueic, mv dungx hnamv taux lueic. Mbuo hnamv taux, jangx mbuo gorngv taux loh la'fapv naaic, mbuo nyei loz nyei mbuo mv longc duqv zuqc nyei jauv naaic. Mbuo hnamv taux mbuo, mbuo yaac sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Mbuo yaac benx Yesu mienh daaih lauh aqv. Ih hnoi se oix nuqv taux bun mbuo hnamv taux gorngv haaix nyungc naaiv longc mv zuqc nor, mbuo yaac mv duqv nangc jienv cung, mv duqv nangc liouh cung caav. Haaix nyungc longc duqv zuqc nor, mbuo zoux jienh deix. Mbuo Yesu mienh haaix nyungc longc duqv zuqc jiex? Daux gaux doqc Ging-Sou, mbuo haaix zanc yaac mbuo lueic haic yiem bung ndau nyei aqv. Baulo ninh gorngv taux yiem Lomaa Sou 12 zaang 11 yiemc ninh gorngv heuc mbuo mv dungx lueic. Gorngv taux mv dungx lueic naaic se mbuo nor, mbuo camv nzunc nor mbuo yaac liemh mv dungx lueic, liemh lorz caux jienv. Daauh douc nor mbuo jienh nyei, ging nyei, lungh ndorm jiez sin doqc Ging-Sou, peux coffee daaih doqc Ging-Sou, daux gaux liuz, mbuo maaih hnyouv mbuo maanc mingh zoux. Hnangv mingh liangx mienh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo ziangh hoc, mv baac gorngv taux mbuo mv maaih hnyouv mv deix nor, mbuo lungh ndorm jiez sin daaih mbuo doqc Ging-Sou, mbuo peux coffee la'haaix daaih mbuo doqc Ging-Sou daaih mbuo daux gaux, mbuo jienh yiem bung ndau nyei. Haaix nyungc nor lueic nyei mv baac beiv ndau naaic mbuo zuqc jienh nyei. Haaix nyungc nor lueic nyei mv baac nyungc ndau diuc nor, Baulo fin-saeng gorngv heuc mv dungx lueic, oix zuqc zoux nyei. Mv zeiz gorngv mv zoux ninh ziouc mbuo hnangv nor hnamv aqv. Mbuo Tin-Hungh naaic mbuo mv zoux, mbuo mv zoux ninh heuc mbuo oix zuqc zoux mv deix ninh mv zoux, ninh mv maux zanc ninh ziouc, maux zanc ninh ziouc mv zoux hnyouv bun mbuo lorqc. Mv baac mbuo ganh haiz mv maaih baengh orn nyei. Mbuo mv duqv hnangv nor zoux liuz mbuo ganh haiz mv maaih baengh orn, mbuo ganh haiz mv buangv hnyouv. Nor mbuo jienh nyei ei jienv naaic zoux nor, mbuo zoux liuz nor mbuo haiz, mbuo ganh hnoi mbuo mienh waac gorngv maaih sie-saeng, maaih baengh orn. Hnoi naaic mbuo nyei, mbuo daux gaux liuz, mbuo mbuox liuz Tin-Hungh, mbuo mingh haaix diuh jauv, mbuo zoux haaix nyungc nor, mbuo mbuox liuz Tin-Hungh nor, mbuo zoux nor mbuo ganh haiz maaih baengh orn nyei. Naaiv gorngv taux mv dungx lueic nyei jauv naaiv, gengh mbuo zoux jienh nor, jienh yiem bung ndau nor gengh longx nyei nyungc oc. Nor ih hnoi mbuo hoqc nyei sou se daaih, mbuo mv oix longc camv, yie ganh yaac mv nangc gorngv duqv camv nor, yie mv oix longc camv nor, yie zorqv deix sou daaih zoux nyungc zeiv daaih bun mbuo doqc liuz hnangv lorqc. Mv gorngv biangh gorngv biouv hnangv wuov, jiex daaih wuov gorngv biangh gorngv biouv yaac gorngv camv, mienh muangx gorx yaac muangx camv aqv. Hnangv daaih gorngv deix wuov, mbuo orv wuonh mv maaih nyungc, mv maaih nyungc mv baac maaih orv nyei nyuoqc. Mbuo mv zuqc zoux sen, zanc-zanc zoux sen. Mbuo wuonh deix ndamv deix orv wuonh an jienv mv baac mienh hiuv duqv gorngv mienh ganh peux haaix nyungc ga'naaiv ndaang. Orv wuonh naaic, an haaix nyungc gauh horpc, meih ganh peux nyei. Naaiv yie gorngv deix naaiv, 11 12 gorngv deix, doqc deix sou daaih meih ganh peux deix ga'naaiv ndaang. Mangc gaax orv wuonh naaic meih an deix haah ziu nor mv baac ndaang nyei. An deix ga'naaiv ndaang nyiemz nor mv baac hopv orv wuonh torng lorqc, mv baac yaauc nyei. Oix dorh sen meih ganh njiec buoz. Mbuo mv duqv an ga'naaiv ndaang camv. Yie mv douc yaac mv nangc wangc siangx nor, yie mv nangc an ga'naaiv ndaang aqv. Yie kungx zorqv orv wuonh ndaamv jienv bun meih ganh peux hnangv. Ih hnoi mbuo peux nyei jauv se peux taux mv dungx lueic nyei jauv. Mv dungx lueic nor mbuo mangc wuov, yiem Lomaa Sou 12 zaang 11 yiemc nor maaih mv deix waac nor gorngv, ndiux joux mv maaih mv baac dangh yie gorngv bun mbuo muangx. Gorngv taux maiv dungx lueic. A'jang mbuo gorngv mi'aqv oc, lueic naaic, lueic naaic mv ceix mbuo nyei, mbuo yietc seix nduov, mbuo m'daaih lueic nyei. Lungh ndorm mbuo mv oix jiez sin nziouv, daaih zuqc zoux gong deix gorngv mv zien lorqc. Mbuo gorngv taux mbuo mv zoux gong, lungh ndorm mbuo yaac lueic mv oix dongh, mbuo yaac lueic mv zoux haaix nyungc. Mv baac yiem naaiv bieqc siang-hnyangx naaic mbuo haaix nyungc mv zoux mv baac mbuo hoqc jienh yietc diuc yiem caux Tin-Hungh doqc Ging-Sou fai daux gaux jauv. Oc, yiem naaiv mingh mbuo hnamv daaih oix zoux nyei fai? Da'yietv kang eix oc, mv dungx lueic. Mv joux waac se domh mienh yietc liuz yaac njaaux fu'jueiv, njaaux dorn njaaux jueiv. Fu'jueiv hlo deix njaaux fu'jueiv faaux liangx, njaaux fu'jueiv gaeqv zaangh gaeqv miev, njaaux fu'jueiv mv dungx lueic, oix zuqc hoqc jienh. Mbuo loz-hnoi fu'jueiv yaac zuqc teix nqoi m'nqorngv. Domh hnyangx muonz, diex hnoi, domh hnyangx hnoi aqv. Mbuo yaac zuqc nzox lui-houx, mv duqv bun tor dienh jiex hnyangx nor. Ninh gorngv, mbuo naaiv se mbuo mv zeiz gorngv taux mbuo zuqc longc mv deix loz-leiz, mv baac mbuo gorngv taux mbuo haaix nyungc mv benx naaic mbuo guangc mingh. Haaix nyungc longx nyei, ziqc zuqc nzox lui-houx mbuo nzox oc. Nzox mbuo hnyouv, zoux mbuo hnyouv cing-nzengc, zoux mbuo hnyouv zaangh Ging-Sou, zaangh Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc zoux nyungc nyei. Mbuo yaac mv zeiz a'hnoi sienx daaih. Mbuo yaac zuqc mv dungx lueic hoqc gaax haaix nyungc. Mbuo lueic guenx mingh. Mv zeiz gorngv meih lorqc lemh yie. Mbuo lueic guenx mingh naaic, mbuo lemh mv deix mbuo liemh mv oix zoux. Mbuo haiz oix douh mbuo duqv longx hnangv, douh mbuo njien-youh hnangv, douh mbuo jiez sin daaih mingh haaix mi'aqv. Mbuo yaac mv jangx taux Ging-Sou, mv jangx taux Tin-Hungh. Naaiv se gorngv taux mv dungx lueic nyei jauv. Mbuo naaiv mbuo lueic haic yiem mv deix jauv nyei aqv. Mbuo jiez sin daaih zuqc zoux jienh deix yiem mv deix jauv nduov, mv camv baac mbuo koi yiemc yiemc sou daaih mbuo doqc liuz, mbuo daux gaux liuz, hnoi yietc hnoi mbuo yaac bungx hnyouv. Se gorngv taux mv dungx lueic oc. Yie naaiv mingh mbuo hoqc hnamv gaax, meih caux yie mbuo hnamv gaax maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo jienh. Hnangv dauh Janx gorngv nor, ninh yaac gorngv, no coffee, no Bible, no coffee wuov nyungc. Lungh ndorm mv hnangv gaengh doqc Ging-Sou nor mv bun peux coffee nyei aqv. Mbuo hnamv gaax ih zanc naaiv se hoqc fai taan bun meih muangx gaax, meih oix hnangv nor lorqc, mv hiuv lorqc, mv hiuv duqv meih hnangv nor lorqc, meih oix hnangv nor. Lungh ndorm mv gaengh doqc Ging-Sou nor mv bun peux coffee, meih ganh zeix, meih ganh hoic, meih ganh nyei aqv. Meih ganh zuqc zoux nyungc daaih bun meih ganh horpc hnyouv nyei, mv zeiz zeix fai hoic. Naaic se yiem mbuo gorngv lorqc, mv baac mbuo ganh zoux horpc daaih gorngv, yie lunc mv peux coffee, cuotv liuz yie mv doqc liuz Ging-Sou. Yie mv daux gaux liuz nor, yie mv doqc, yie mv peux coffee. Fai naaic se yie lungh ndorm zanc nor, gorngv taux nor yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh nor lorqc, mv baac gorngv taux mv dungx lueic nyei jauv. Mbuo zuqc hoqc yietc nyungc taux Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc haaix nor zoux nor, mbuo yaac gox aqv. Mbuo yaac mv deix fu'jueiv. Fu'jueiv nor mbuo zungv maaih ziex dorh fu'jueiv wuov ninh mbuo mv muangx ninh mbuo die maa, ninh mbuo die maa zorqv zuiz bieqc gen mingh mv bun cuotv la'haaix lauh, mv bun mangc TV la'haaix oc. Mbuo nor Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv dungx nor, mv baac mbuo daaih ei mbuo nyei hnyouv. Naaiv se gorngv bun meih muangx hnangv lorqc, hnamv gaax haaix nyungc gauh longx meih haih zoux duqv. Yie gorngv naaiv se nyungc zeiv hnangv, mv baac maaih, meih maaih eix leiz gauh longx. Mv doqc Ging-Sou, mv daux gaux, mv maaih coffee daaih doh ndau fai meih hnamv taux aengx maaih nyungc yie haiz wuov dauh youz ninh gorngv, yie loc zuqc zuotc la'kuqv mi'aqv. Ninh gorngv lungh ndorm jiez sin lueic mv daux gaux nor, heuc heh naaic an caux ndiev. Mbuo njien ndorm mingh haaix nyei heh naaic an caux ndiev. Njien ndorm mbuo jiez sin daaih mingh zorqv laengc heh nor, mbuo ndongc haaix yaac zuqc daux gaux aqv nyei. Ninh gorngv jauv naaic, daauh nzunc daux gaux naaic, mbuo jiez sin daaih dapc daauh nzunc heh naaic, meih yiem meih caux ndiev nor, meih daaih gueic jienv naaic daux gaux aqv. Daux gaux liuz meih se daaih nduov gunv zoux gunv jienh nyei. Naaiv se gorngv bun mbuo zungv hnamv taux naaiv oc. Liuz aqv, da'nyeic wuov joux ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc jorm hnyouv. Mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor aengx gauh jorm deix hnyouv. Mv gunv yiem haaix, mv gunv yiem biauv fai yiem ndeic-liuh fai yiem mbuo leiz-baaix, leiz-baaix daaih zoux leiz-baaix fai zoux bun Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mangc gaax haaix nyungc bun mbuo aengx gauh jorm deix hnyouv. Mbuo hnamv taux mbuo zanc naaiv mbuo gengh namx nyei nyei aqv. Mbuo daaih leiz-baaix naaic, maaih deix naaic haaix jaax mbuo daaih naaic, mienh mbuo daaih guenx daaih, mbuo la'guaih daaih hnangv. Hnangv Baulo, Yo^han gorngv Laauc-Yaangh Sou gorngv, meih jorm fai namx daaih wuov, Laauc-Yaangh Sou wuov. Mbuo hnamv gaax mbuo bieqc taux siang-hnyangx maaih haaix nyungc bun mbuo gauh jorm deix, bun mingh leiz-baaix gauh jorm deix, gauh maaih deix mueix. Mingh taux zoux leiz-baaix mbuo maaih mueix, mv zeiz mienh aapv mbuo, mv zeiz die maa aapv mbuo hnangv, mbuo ganh oix mingh nyei aqv. Mbuo hnamv taux naaic oc. Yie gorngv yietc nyeic hnangv. Mbuo hnamv taux zuqc jorm hnyouv liuz, fu-sux Tin-Hungh nyei jauv ni. Mingh taux leiz-baaix naaic, mienh heuc mbuo mingh, mbuo mingh taux, mbuo gorngv waac cuotv gorx cuotv youz, cuotv nyinh nyouz hnangv, mv jorm hnyouv mingh zoux leiz-baaix. Naaiv zien nor mbuo ih hnoi nor mbuo gorngv naaiv i buo joux biei joux naaiv zungv gaux loh. Mbuo hnamv gaax maah, se mv zeiz gorngv ninh zunh gorngv lorqc, fai Baulo fin-saeng gorngv lorqc, bun mbuo ganh hnamv gaax mbuo ganh nyei aqv. Bun mbuo ganh hnangv gaax mbuo ganh, mbuo sienx daaih lauh aqv, mbuo aengx gauh fu-sux deix, aengx gauh jorm deix, aengx gauh jienh deix. Loz wuov jiex daaih wuov mbuo duqv zoux jiex daaih maaih aqv, mv baac mbuo zuqc zoux la'kuqv mingh. Zoux mbuo yaac buatc mv longc jienv jorm, mbuo zuqc naaic namx mingh. Nor ih hnoi bun mbuo bieqc taux siang-hnyangx da'nyeic norm leiz-baaix, mv baac mbuo hnamv taux se benx siang nyei, hnangv hnoi yaac benx siang nyei bun mbuo, bun mbuo ganh hnamv taux mbuo ganh oix zuqc bun mbuo ganh hnangv nor haih siang daaih nyei, bun mbuo ganh hnangv nor haih longc jienv daaih. Yie mv hiuv duqv haaix nyungc nor haih tengx meih, mv baac meih hnamv gaax haaix nyungc bun meih haih longc jienv daaih. Ih leiz-baaix ndorm jiez sin daaih naaic meih oix zoux nyungc bun Tin-Hungh. Naaiv se bun mbuo hnamv taux oc. Yie gorngv, yie jaa kang gorngv taux wuov mienh gox zieqv hmueiv, mienh gox mienh kouv se weic sung nzuih. Yie gorngv mv kang eix leiz se weic zuqc mbuo haaix zanc mbuo oix zorqv ga'naaiv dapv mbuo nzuih nor, mbuo se gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc nor, mbuo hnangv nor dorh haaix nyungc daaih dapv nzuih. Mienh kouv weic sung nzuih, nziouv kouv weic norm biuih. Mbuo buatc nziouv naaic, lungh ndorm lungh njang lungh muonz yaac oix zuqc biomv biomv nyei fiau ga'naaiv, gaeng ga'naaiv zoux biuih. Nziouv ninh kouv se weic ninh oix zuqc zoux biuih cuotv, bun biuih cuotv. Mbuo mienh kouv naaic, ih zanc gorngv mbuo mienh kouv naaiv, mbuo, yie saauv deix naaiv buo nyungc naaiv, mbuo oix zuqc kouv nyungc bun mbuo nyei Tin-Hungh nyei. Mbuo ba'laqc baengh orn haic, mbuo ba'laqc njien-youh haic. Mbuo zuqc kouv nyungc. Mienh kouv se weic mbuo mv longx muangx. Yie laaic hnangv nor. Mbuo mienh zanc mbuo yaac daux gaux ndaauv deix, mbuo yaac mv oix daux gaux ndaauv, kouv haic. Daux gaux caux mv dauh camv dauh deix mbuo yaac haiz kouv haic. Mbuo yaac, mbuo daux gaux naaic se oix zuqc, hnangv nor gorngv, mbuo oix zuqc nimc ging naaic fai mbuo mienh gorngv, oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Ziouv nyei, oix zuqc zoux ziangh horngh, oix zuqc gorngv ziangh horngh waac, nqipv jienv m'zing zoux. Wuov kouv haic, mbuo nungx nqoi daaih sueih binc gorngv haaix nyungc naaic, sueih binc gorngv naaic mbuo haiz gauh kuh yiem nzengc. Mbuo ei Ziouv naaic, zueih yietv zueih nyeic gorngv naaic mbuo haiz lueic haic. Mbuo zungv mv oix zoux naaic. Mbuo mienh kouv, kouv yietc nyungc mbuo kouv bun Ziouv nyei. Ih ndorm yie laengz kouv, daux gaux mv duqv camv, mv baac yie laengz gorngv yietc nyungc, gorngv yietc diuc bun Ziouv. Yie laengz daux gaux. Kouv se mv zeiz gorngv hnangv jiex gorngv nor, mbuo nyei njien-youh nor mbuo oix hiv haav. Sueih binc gorngv naaiv gorngv wuov, sueih binc mangc naaiv mangc TV mangc YouTube. Mv baac mbuo kouv yietc nyungc se bun mbuo nyei Ziouv gorngv, yie longc norm ziouc kouv bun meih. Yie longc norm ziangh hoc, longc norm qangx, 5 buon fai 10 buon, 15, 1 mong, yie mv gorngv, mv baac se yie longc norm ziouc yie weic meih. Mbuo hoqc nyei jauv se ABCD naaic se maaih mv norm eix leiz gorngv taux mv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux. Liuz mienh kouv, mienh kouv naaic weic haaix nyungc? Kouv naaic yie kouv bun Ziouv. Weic mbuo ganh nor mv kouv lorqc. Mbuo baan duqv mbuo nungx jienv m'zing naaic mbuo daaih oix gorngv nyungc sueih binc gorngv oix haaz, sueih binc haaz, mv baac mbuo kouv mbuo diev naaic, mbuo diev nyei ziangh zoux ziangh horngh bun Ziouv naaic nyei. Yie gorngv naaic se dongh naaic. Mbuo kouv, mbuo diev jienv weic bun Ziouv. Mbuo, yie loc gorngv wuov lauh haic mv gorngv, mbuo jangx hiuv duqv nyei. Mbuo mingh mienh nyei dorngx naaic mbuo mv duqv nor, sofa sueih binc mbuo kuengx, oix zuqc zueiz ziangh horngh nyei naaic zungv haih kouv haic aqv nyei. Mbuo mv nangc mingh mienh nyei dorngx naaic se weic naaic nor maah. Mbuo mv zeiz yie mv hiuv. Yie naaiv yie hnangv naaic aqv. Yiem mbuo nyei dorngx nor mbuo sueih binc kuengx, sueih binc kengx, zuqv deix lui-houx gaengv la'guaih ngau. Mingh mienh nyei dorngx mbuo zoux ziangh horngh nyei zueiz zaqc nyei naaic mbuo haih kouv haic. Mbuo bun Tin-Hungh naaic mbuo se haih kouv nyei. Mbuo mv haih gorngv la'guaih kengx jienv daux gaux aqv. Mbuo se zoux sung nyei, piqv jienv buoz fai zoux buoz zunv nyei, nqipv jienv zing zoux hnyouv zunv nyei liuz mbuo za'gengh zoux ziangh horngh nyei nor, haiz zoux mv duqv lauh nyei. Ih zanc gorngv kouv naaic, mbuo mienh yaac maaih ziex nyungc kouv lorqc, mv baac mbuo kouv naaic, loz-hnoi nor mbuo kouv se daaih weic sung nzuih. Mbuo mienh yiem kouv yiem seix zaangc, mbuo laanh sung nzuih mbuo daaih oix kouv, mbuo kouv daaih laanh sung nzuih. Ninh yaac beiv gorngv nziouv kouv, nziouv naaic kouv nyei, mbuo buatc ninh ndongc naaic faix ndongc naaic, ndamv muonz ndamv seix yaac zuqc baeng douh jiex naaic. Mbuo buatc ninh mv baac kouv nyei, ninh weic ninh oix maaih biuh longx. Ih zanc yie gorngv naaiv, mv deix buo joux hnangv daaih mbuo yietc zungv duqv zipv bieqc hnyouv leiz nor, wuov deix yie doqc Ging-Sou hnangv jiex yie gorngv nor, yie peux ndamv oix torng jienv hnangv, oix longc maaih mueiz fai meih ganh peux oc. Da'yietv se lueic taux haaix zanc? Ging-Sou gorngv nyei, ninh gorngv mbuo lueic taux haaix zanc? Cong-Mengh Waac Sou da'6 zaang da'9 yiemc, meih lueic mienh lueic mienh aac, meih oix bueix taux haaix zanc? Meih oix m'njormh taux haaix zanc cingx daaih jiez sin? Naaiv yie gorngv naaiv yaac nzipv, yaac nduov da'nqaang taux jangx mbuo doqc Lomaa wuov. Mbuo yaac sienx daaih lauh aqv. Mbuo benx Yesu mienh daaih lauh aqv. Mienh yaac gorngv mbuo camv aqv. Aeqv, mbuo ganh dingc hnyouv gaax mbuo oix lueic taux haaix zanc? Yie loc gorngv mbuo yiem deix fu'jueiv. Hnangv hnoi aac gorngv tomorrow. Hnangv hnoi aac gorngv tomorrow, gorngv njang hnoi, yie jiez gorn lorqc. Meih daaih gorngv yietc liuz njang hnoi, hnangv hnoi aac gorngv meih njang hnoi nyei, dongh hnangv hnoi ih hnoi aac. Meih lueic taux haaix zanc aah? Meih taux ih hnoi meih corc mv hoqc jienh. Taux ih hnoi meih corc jiex mbu'ziex nzunc siang-hnyangx aah, jiex mbu'ziex nzunc mbuo nyei wuov duqv la'baac yietv mbu'ziex nzunc aac. Wuov hnoi yie mbuo gorngv taux, mbuo ninh fin-saeng yaac gorngv taux ninh duqv 60 lengh, aav lamh taux 70 norm saeng-yietv hnoi aqv. Yie yaac fih hnangv nyei. Duqv 60 lengh, mbuo maaih deix se mv duqv, yie mbuo se duqv 60, 65 lorh taux aqv. 65 norm saeng-yietv naaiv mv baac mv maaih yietc hnoi gorngv mv norm aqv, yie zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc. Yie hnamv taux naaiv naaic bun mbuo yietc zungv hiuv taux 61 norm, 62, 65, 70 norm saeng-yietv hnoi aqv, mv baac m'daaih mv maaih yietc hnoi gorngv yie zoux haaix nyungc aqv. Yaac mv zeiz aqc niaa, se gorngv mbuo gorngv nor, mbuo hoqc Ging-Sou daux gaux hnangv. Haaix nyungc mv jienh yaac mbuo jienh daux gaux doqc Ging-Sou zungv baac aqv. Haaix nyungc lueic yaac youh binc meih oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo daaih hoqc Ging-Sou mv zeiz. Naaiv se tengx meih bieqc hnyouv lorqc. Da'nyeic norm gorngv taux mienh, meih lom buoz bieqc nzormc. Mienh lom buoz bieqc nzormc yaac gorngv duqv bieqc hnyouv oc. Lom buoz bieqc nzormc mienh zungv mv oix. Ging-Sou gorngv maaih mienh lueic taux lom buoz bieqc nzormc mienh zungv mv oix zorqv cuotv daaih dapv nzuih. Lueic gorx gengh se hnangv mbuo gorngv lueic taux gemh maeng ndiev, lueic taux haac dangv. Ndiev ndongc naaic lueic yaac mv maaih. Ih zanc mbuo yaac buatc seix zaangc mienh yaac maaih deix gengh lueic. Seix zaangc nyei mbuo se, mbuo ziangh beiv mbuo bieqc hnyouv se gorngv taux ninh mbuo mv oix zoux nyanc zoux hopv, mv oix lorz nyanc lorz hopv mienh, mv oix jauv douh jaax mienh se buix jienv zuangx mingh taux muangx bueix wuov, gengh lueic duqv haac dangv. M'deix naaic mbuo aengx gorngv jaav deix gorngv taux ninh mbuo naaic, bungx buoz bieqc laih nzormc mingh, ndamv jienv hnaangx zungv mv oix cau daaih dapv nzuih aqv. Lueic taux ndongc naaic. Naaiv se bun mbuo duqv buatc taux hnangv hnoi meih daaih jiez gorn jienh laeh, mv fai meih ndongc naaic lueic mv fai laeh. Jangx yie mv doqc, ih zanc yie doqc Cong-Mengh Waac 19 zaang 24 yiemc ninh gorngv, mienh lueic mienh, mienh lueic mienh, ninh nyei buoz lom bieqc nzormc, zungv maiv kangv bouh faaux ganh nyei nzuih. Naaiv se mbuox mbuo gorngv taux mienh lueic mienh, ninh mbuo zaah lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv mienh lueic mienh lueic taux ຂະໜາດ ndongc naaic. Haaix nyungc nor yie mv gorngv, yie mbuo jaa-dingh naaic mbuo, yie yaac yietc dauh daaih lorz mienh, yie yaac mv haih gorngv duqv haih njaaux meih, mv baac yie mbuox meih gorngv, mbuo lueic taux mv oix doqc Ging-Sou, mv oix daux gaux nyungc hnangv nor zoux. Mbuo sienx Yesu daaih, haaix nyungc mv gorngv, mv baac Ging-Sou caux Ziouv gorngv waac nor, dingc Ging-Sou daaih dingc jienv nyei heuc mbuo oix zuqc zoux nor. Yie gorngv taux naaic se mbuo oix zuqc zoux naaic. Da'faam, da'feix oc, yie doqc dorng liuz nor, dorng lorqc. Zungv haiz mv oix mbenc maiv camv, yie mv nangc wangc siangx. Cong-Mengh Waac Sou 26, 23 ninh gorngv, mienh lueic mienh gorngv, maaih sienh yiem wuov jauv, maaih dauh sienh yiem wuov jaa-horngc. Mienh lueic mienh nyei, ga'naaiv mbuo loz-hnoi mienh, mienh gox loc gorngv mbuo, mienh lueic mienh daux zueiv nor, juv lueic hietv dueiv nor. Mbuo mangc norm dorngx nor se juv lueic nor maaih zunc ninh zoux haaix nyungc fai mingh haaix ndau, zoux haaix nyungc ninh yaac kungx hietv dueiv, hietv dueiv bun meih hnangv. Ninh zueiz juov hietv dueiv, nduov meih a'hneiv ninh, hnamv ninh hnangv, ninh yaac mv zoux bun meih. Juv lueic aqv. Fai juv lueic nor meih heuc ninh zoux haaix nyungc ninh hietv dueiv, hietv dueiv. Ninh zoux hnamv bun meih hnangv. Mv baac juv jienh nor meih heuc ninh zoux haaix nyungc ninh zoux haaix nyungc. Mienh lueic yaac fih hnangv nyei. Mbuo heuc ninh zoux haaix nyungc nor ninh daux zueiv aqv. Meih gorngv nyungc nor ninh gorngv nyungc, meih gorngv heuc ninh zoux nyungc ninh zoux, ninh gorngv ganh nyungc daaih nduov torngv jienv aqv. Ninh mienh gox mienh gorngv joux waac gengh longx haic. Mienh gorngv zuqc mienh lueic daux zueiv, juv lueic hietv dueiv. Mv hnamv maaih leiz haic mbuox mbuo, juv lueic naaic hietv dueiv bun meih hnangv. Meih gorngv ninh zoux haaix nyungc ninh daaih hietv dueiv bun meih hnangv. Mienh lueic nor meih gorngv naaiv ninh dau, gorngv nyungc ninh dau nyungc. Meih gorngv nyungc ninh cuiv zingh nyungc. Nor bun mbuo duqv buatc taux wuov, mv deix jauv mbuox mbuo, mbuox mbuo jienh. Mv baac hnangv jiex yie gorngv nor, yie nor haaix nyungc yaac lorz nyei, mv baac yie oix bun mbuo mv dungx lueic. Mv dungx lueic oix zuqc haaix nyungc? Oix zuqc jorm hnyouv da'nyeic kang fu-sux Tin-Hungh. Mv dungx lueic naaiv. Nqa'haav nzunc nor, Cong-Mengh Waac Sou 6 zaang 6 yiemc. Mienh lueic mienh, meih oix zuqc mingh zaah mangc nziouv, taux nziouv, hnamv taux nziouv zoux nyei jauv duqv cong-mengh. Ih hnoi mbuo nyei nzunc nor, mbuo hnangv jiex gorngv, meih mv bieqc hnyouv dorngc saah? Yie yaac lueic, yie yaac lorz. Ninh gorngv heuc mbuo nyei lueic mienh aah, meih kungx kungx dongh sin mienh gorngv wuov haav jauv-caax maaih nda'maauh, wuov haav jauv maaih pli pa'laaix, maaih gaeng ngaatc meih, nyungc meih zaah mangc gaax nziouv maah, nziouv ndongc naaic faix ndongc naaic kouv. Ninh ziouc zuqc ndamv muonz ndamv seix jiez sin daaih mingh liuc leiz. Mbuo funx longx funx nor nziouv naaic mv baac ninh mv baac kouv haic. Nziouv naaic mv baac mbuo buatc maiv hnyouv banh zeic, mv baac ninh mbuo zoux cuotv ziex dorh banh zeic, weic zuqc ninh mbuo jiez sin nziouv, weic zuqc ninh mbuo maaih haaix nyungc jienv nor zuqc zoux, ninh mbuo zoux nyungc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei doz se gorngv duqv mbuo naaiv hnangv, tengx mienh muoz mbuo bieqc naaiv.